Ia faatalofa atu i lau Afioga i lenei foi afiafi. Faafetai mo le avanoa ua mafai ona tatou toe talanoa ai. Ae manaia le galuega lea faatoa maea atu nei. Tatou lea ua muamua foi i le tatalaina o le tatou auala savali. Ia o le mea lena e tatau ona fai, ona e so o se atunuu lava, e taumafai lava ia seki lona atinae ia tau o tutusa ma fafo. Aua e tatou te fia tietie foi ma tatou fia savavali i mea lelei. O lea la e o matou nei i fafo ma vaai i mea ia, bridges o auala faapea o la e faaaoga e Niu Sila, e oo foi i bridges i Fiti latou, e mafai ai ona taunuu loa le vaalele e savali sao mai lava, e malu lelei e le timuia pe laina. Ia po o le faaee foi i le vaalele e te le tau savali, tiga ina e savali. O le taumafaiga lena a le tatou foi Malo e fai mea lelei mo tatou tagata. A o matou nei e oso i fafo ou te matamata i mea la e kiu ai latou i fafo, ia omai foi faataitai. E ala ona tuai ona faatino nisi o le tele o mea tatou te mananao i ai, o le tulaga tau tupe. O le ala foi lena e le o nofonofo ai le Malo, taumafai lava i le mea e gata ai, tau sue mai tupe i fafo, aisi, ia ma talanoa foi i Malo agalelei. Ia ma taumafai foi tatou e tatou Malo e encourage tatou tagata e totogi latou lafoga, tiute o latou oloa. Tele lava foi isi e omai mai fafo o mea e tatau ona tiute. Ia omai faatumu pepelo solo mea mai o mea o latou meafale sa i fafo. Ia o le tala pepelo. Ia na ona taunuu mai lava vaai atu ua faatau ae alo i mea faapea. A o le mea lena o lea e taumafai i ai le Malo e aoao mai nai seleni faapea e atiae ai le atunuu. Ia, o le tali atu lena. Malo, o lea la ua i ai le aso, manaia ia o le atinae i le aso. Le aso o le taeao nei i le tatou le Palemene, folasia ai foi nisi o mataupu, e ui lava foi lea o lea foi ua manino i le toatele o le atunuu nisi o mataupu, ae pei o lau fesili pe agai foi lea i le tatou Tala o le Tupe. Pe pei e tau matau atu pe ua pau ea le Tala o le Tupe i nisi o Matagaluega i lenei tausaga pe sao? O lea sa faasilasila, ua feoloolo nai atinae ua maea. Tele le atinae. Ua maea le tulaga lena. E manatua la, tausaga nei ua uma uma ona fuafua tupe e faatatau mo tatou aitalafu i fafo. Fuafua foi seleni e faagaoioi ai le Malo, ia e totoe ai le paleni e $70 miliona. Lea la e tele tupe. Lea la e faaaoga loa mo atinae, e faaopoopo foi ma isi atinae o lo o faaauau pea o lo o faatupe mai fafo. O le tulaga lena i le faapuupuuga lena o le paketi foi o lenei tausaga, o la e i ai seleni e faagaoioi ai. E faapena e alu alu foi, ia uma lea atinae, uma lea atinae, uma lea atinae. Ia, o la foi e le o, masalo po o le faaiuga o le tausaga ua tatau ona maea le auala laupapa lea i Vaisigano. Ia, e i ai la nai mea foi ia ua faasolo atu lava ina maea. Ia ona, ia e le o taofia ai le saili mafua pea o le tatou Malo mo isi atinae fou, aua e le mafai ona tatou malolo, e tatau ona atiae pea ia tatou atunuu, aua e le o malolo foi le fai tamaitiiti. O la e tupu le faitau aofai Ia, a tupu le faitau aofai, o isi foi na mau mea taufu e moomia ai faleaoga, e moomia le ia tulaga o tautua faafalemai. Aua e tupu lava fanafanau ia tagata o le atunuu ma toatele tagata e moomia ia tautua eseese. A o tai ai le atinae, o lea e matau atu e $500,000 lea ua faamatuu mo le tatou lakapi iuni i le tupe foi lea mo isi i le faaopoopoga i le isi Tala o le Tupe lea o le a sau nei. A o tai la i lakapi, o le a se tulaga foi lea i le mataupu lea sa fia faapea foi lea o le faailoga tagata o atunuu tetele foi lele pe a oo i le taimi o lakapi, aemaise ai tatou tama foi ia taaalo le mafai ona tuu mai, aemaise la le tulaga lea sa e saunoa i ai i le tasi o se au foi lea Peretania. O lea sa matou talanoa i vaega na, i vaega ia i le tulaga foi e tau seleni mo le faasoasoa. E tele le faaletonu la e i ai le lakapi a le lalolagi. E manatua foi o lea e faalagolago i seleni e maua mai i mo mea foi o advertisement, o broadcasting, faasalalauga. Pei o le mea lena o lea e tele seleni e maua mai ai. Ia o la la e manatunatu latou i auala eseese foi leia e maua mai ai ia seleni e faagaoioi ai. Aemaise la atunuu nei e tai pei o aua e le na o tatou. E na o le vaega ia e faaigoa o le Tier 1, o le toaono o Europa, o le toatolu lea o Aferika, oi o South Africa, o New Zealand ma Australia, ia ma Argentina, o le toasefulu la lena lea e numera tasi. Ia o le isi la vaega lea e i ai tatou, o Fiti, o Kanata, ia ma le aga o Georgia, Romania, ia Auna, o Iapani, ia o le vaega la lena e i lalo o le vaega lua. O le mea tele la lea sa talanoaina foi, lea sa liki mai, o se faamoemoe foi lele e fai se tauvaga e 12 au, e 10 au, ae 12 ia tausaga e faagaoioi ai. A lea la sa talanoaina, e le o se mea ua mautu, na o ni mafaufauga i le taimi lenei, lea la sa tele ai ina alu le tatou faitioga, aua e le o manino foi po o le a le tulaga e i ai, aua o le mea e tatau ona i ai, afai o le a vaevae e 6 le vaega lea i luga, 6 pe 7 le vaega lea i lalo, numera 2, tatau ona i ai se avanoa foi lele a uma pe aveese mai le toafa pito maualalo ae see atu le toafa pito maualuga. E faapena, o le auala lena e faalelei ai le taaloga. Aua o le taimi lenei, e alu foi tiga maka i le vaai atu a ua nei o lea taaalo. Kasi foi la lena mea o lea ua pau tele ai tupe e maua a le censor. Le vaega lea e i ai le toafa lea o Argentina, o Aferika, o Niu Sila ma Ausetalia, ua matua ifi lava foi, ua le tutusa tupe e maua. Ona o le tulaga lena e tatau ona fai ma tilotilo pea i fesuiaiga o taaloga, ina ia atili fiafia ai pea tagata e matamata, ia ma maua ai tupe e faagaoioi ai taaloga. Ae tele se eseesega foi lea pe a faapea e tasi lava se au mai Peretania, e tuufaatasi uma au ia Peretania nei lo le sau. Tauaga tasi le au. Tauaga tasi. A o le faalavelave la lena o le mea lea i ai nei, ia manatua foi o totonu lava Peretania e oo lava ia e tele lava le fetuiai. E tele lava le fetuiai, manatua foi matua Uele ese latou, ese lava latou, Sikotilani ese lava latou. E la foi e i ai lava mea na o ituaiga taaviliga foi lele e fai ni a foi ni pelepesite ae maopoopo ese le Malo aua o mea na sa i ai sola. Sa fetauai. Pei la la e aumai lava i aso nei. E oo foi lava e moi lava e e tasi le atunuu o United Kingdom, ae o le mea moni ia, o le matua fekauai. Ua leai la ni taua ae a taaalo loa lakapi, e matua taumafai lava le isi e kili le isi. A o le tulaga lava ia i le tulaga faava-o-Malo, o Peretania e tasi le atunuu. E tasi lava le atunuu, e tatau foi ona faaaoga le latou lioka. A o le mea la lea e i ai nei, o la e 5 latou atu, e ese le fa lea ia ma le lioka. Ae a fai la taaloga a le lalolagi, e fai lava latou au e fa, a o fea la le lioka? E na o latou a o lea e i ai le, atonu o se isi tausaga ua foi, aua o mea nei o mea ua leva, ua leva ona tatau ona faasao. A o le mea foi lena ou te faafetai ai i le Olympeka, o lea na tau taumafai atu ia le UK e tau avatu lana mea valea lea i i, ae fai mai le Olympeka, leai e tasi lava tou au. Ia na alu loa la ua le pikia mai se au foi lele mai i le toafa o itumalo, a ua piki mai na o le au England. Ia na o mea o o pigisulu ia na latou maua, aua e le o mafai ona atoa, ia lea na fai e Fiti i lofa. Ia sau loa Fiti ma le pigi o le pigi auro o le lalolagi. Malo faafetai manino le tulaga lea, le mataupu lenei o suiga o le tau, ia ou te iloa ua e saunoa soo foi i ai lau Afioga. Ia lea e le i mamao atu foi le suiga o le Malo foi lea Ausetalia, ma lea pe tau matau atu pe la e tau uga'i mai ia le mafaufau o le Taitai o Ausetalia i le mataupu o le o foi lele o le taumafaiga foi lele e suia ia i mea foi aua ne i toe tetele ia ni faaleagaina o le tau mea. O le mea pito tele lava la e vevesi ai Ausetalia o le latou koale. Leaga o le koale e taugofie ma e taugofie le tau mo tagata uma. A o le faalavelave la e atili ai ona tele le kasa lea e alu i luga ma aafia ai le a foi le tau. Ia, o le ala la lena o lea e fekauai ai. O la e malosi le isi vaega e fai mai aua, a o la e fai mai fai. Ae a la lau uo fou lea ua i ai? Ae a la lau uo fou lea ua tulai mai nei i le tofi? E leaga e tele lava le faafitauli lea e faafeagai ma le tamaloa. O le tamaloa ia e matua lagolagoina lava le climate change i le mea lea o glaciers e taofi ai le suiga. A o le faalavelave, e le tagatasi foi tagata, e le faapea e faapena uma ia. O la foi la e tilotilo ia i se mea foi lele e tau maua ai se tofa fetalai i totonu. Ae matua malosi lava le itutino lena i Ausetalia, lena e i totonu o Ausetalia a le Malo, e uunai ia mea ia e taofi ia le faaaoga o koale taofi. E foi la, ia le mea la lena matautia e le o Abbott sa Palemia. O ia foi lea na uunaia ia sa soosoa mai tua foi lele ma faufau mai tua pau ai loa Turnbull. Ai sa manatu e liliu atu le pati aumai totonu, ae leai. O le tagata lena pito maoae le talaiga se o lapisi uma nei mea e le sao. O fea la ua i ai? Ia la ua uluga vae. A o le teine lea a foi e pau ai, e malosi tele i le mea lea o le lagolago o fuafuaga ma le taofiofiga o le suiga o le tau. Malo faafetai i le a foi nei le mataupu ia o tatou faletalimalo, lea ua taatia i ai le 18 masina foi lea e toe totogi mai ai. Ia lea na saunoa foi le Minisita o Tapa o lo o i ai ia le faafitauli lea ua tulai mai o le totogiina foi lea o le nonogatupe a le tatou Faletupe o Atinae. Po o le a la se fuafuaga po o taatia lena vaega, po o le mea e uma loa 18 solo ia le la i ai le le na o le pau le mea o le tuu atu i tua. Na o le 18 lava tausaga a leai loa. Tausaga Oi, e 18 masina. A leai loa ua tapuni. O le mea valea atoa i lenei mea, o la e totogi ia latou nogatupe i faletupe foi ia. Faletupe lea le ANZ. Ae le o totogia le faletupe lea. Lea la e i ai le le faamaoni. Ma e faigata tele ona ou talitonuina le mea lea e faapea e le o lava tupe, o la e faaaoga sese tupe. Se o Samoa nei, E ke vaai atu ai i olaga o tagata e ke iloa ai lava i ina le tele o le pepelo lea e i ai. Malo, a o lea la ua lifo loa la le Malo e fesoasoani i le totogiina o le nonogatupe a le tatou Faletupe o Atinae i Fafo. La e totogi e le Malo le nonogatupe a le atinae i fafo mai Ona o lea ua faaletonu. O lea ua leai se tupe e totogi ai. Ae fia se tau o fai mai le lou finagalo? Tusa e 2 miliona le mea la e totogi i le tausaga. Ae fia se mea lea o lo o ou ai e faletalimalo uma nei le... E le mafai ona avatua ai tele. E tele. E toe tasi lava la fesili lau Afioga. Le mataupu lea sa laga nei e le Afioga foi ia Olo i le Palemene, i tulaga foi lea o i ai le Afioga foi ia Namulau'ulu Samuleota, i tulaga lea faapea ua tofia i le i tofiga foi ia o Komiti ae lea e le i faatautoina i totonu. Ua uma ona tofia. La ua uma ona faatauto. Manatua foi ua ese le mea lea ua i ai tatou. Le mea lea sa i ai e le mafai ona tofia se isi seiloga e faatauto. A o le faiga la lea ua i ai na ona uma lava na foi e okomeki lava le tofiga e Le Ao o le Malo ina ua uma ona faalau ona maua ia le faaiuga ia ia le tau toe alu la le O le mea ia lea e fai lava le mea lena, a o le mea ia e okomeki lava le tofiaina e Le Ao o le Malo lea na e tai pei foi o au. E le i oo i le aso e fai ai le faatautoga a ua tofia e Le Ao o le Malo. Ma foi le mea sa i ai muamua, e leai se mea e faia seiloga e fono le Palemene. Faatoa fai lea o le palota. A lea la na matou suia i le 2000, pe o le 2001 lea na sui ai. Lea foi na sese ai Saleimoa e faapea e 6 vaiaso ona faatoa o loa lea e fai le palota i totonu o le Palemene. O le mea lena sa i ai, a lea na matou teuteu. E leai e manino loa le pati ua e okomeki lava le tofiga. E la le ke manatua le tausaga e o le 2001. E lua e aso talu ona uma le faiga palota ae tuu mai loa lou tofitofiga Malietoa. Tusa ai ma le faiga fou lea ua i ai ma le ai o le Tulafono fou. O sau loa lea i le fale, fai mai le fale ae telefoni mai le Radio New Zealand. Se faamolemole atu i le o lea ua logo mai e Saleimoa, o lea o le a fono outou i le Aso Tofi, ma o lea ua manatu atu le Aso Tofi ua Palemia. E le i i ai se mea ua tupu i Samoa e lua ni Palemia. O lea faatoa kiliva mai nei lou tusi tofiga, ona ua sui le Tulafono, ua le toe faatali se i fono le Palemene. Na ala ona matou suia aua ne i toe tupu le mea lea. O le uma mai o la e maualuga le numera a le isi pati, ae o atu le isi pati e faatau mai tupe ma tupu ai le vevesi ma feoai solo. Ia mea na sa faatau tofi, faatau tupe. Ae uma ane lea ua e sau mai le isi pati, ae uma ane ua e sola i le isi pati. Na o le vevesi le mea e maua ai. Ia lea la na teuteu ai loa e matou le Tulafono. Afai lava na e sau i totonu i le pati lea, na ona sui lava, ia solo ia ma lou nofoa. Malo faafetai, ou te iloa ua maea atu ai foi i ma fesili o le ma polokalame, ae faafetai mo le avanoa. Ou te iloa le vaiaso fou, ia o le a faapena foi ona tatou toe feiloai i le toe sosoina o le tatou polokalame.